kedam tang matijong ni phai ko runner kep arni kangsam por phai phlira chete malom dilai hanjang lang so tower HDP Public Health Center thengnu tower adu ke kegalong ihum Hyundai Carpen L.P.G ke pona truck kachetong ahir kangtang par peka jok adimalong mat inut apran kedam lapen inut ahir ingtangrak areng hu kesona dilai police station angkang HDP PHC adung tower adu ke kegalong kedam tang matijong ni phai ingkoi runner kep arni kangsam por phai phlira chete malom L.P.G ke pona truck pen car kachetong jok adimalong mat inut apran damjuilo kachetong truck number lake MN04C0332 lapen Hyundai number lake AS05E6180 ang bongsi ahir ingtangrak pen chetong ponlo kethek dunlong atum pen kapachini pon atengke karabangke sarihajananat ke pangno ke dambom unahut athengno pen mate bukajananat pen ke bangbom L.P.G truck apatong ajok car aphia sedalong kache thabdun inudabangke apran damnang juilo apran ke dam joibang phi lake borman thia rong amekar jimate rangpi artaningkan phokke bracket thom lapen asopo ramsonti mung arta thomke bracket thom abang setame ahir ingtangrak pen areng ahu sodun nanglo halapukara phan kapatong phit L.P.G atra kabang ke kaji phan bor iponlo bonta phi mitar pharoke thom andam chotla pen amat L.P.G truck abang ta che phar lepdam phitlo laso jok truck ate warabang ta penang anareng ahu sonanglo pusi thanpon bangso birta longsi dilai police atum tong se kot pen adima longan palidunsi areng hu ke so tuma phan se kelangji phan hospital ponlo halapu apran kedam jui jima te rang pia ke thitanga bangar pum postmortem aphan side on patang ponsi pini DMC chalong an wansi postmortem asai deng ponlo dilai ben bijoy rongpi karbi anglong lai